Александр Боголюбов, Андриян Николаев, Иван Яковлев, Алексей Крылов, Святослав Федоров. Кашниех Чӑваш Енпе ҫыхӑннӑ. Хӑйсен ӗҫӗсемпе ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Вӗсенчен пӗрин ячӗпе вара Шупашкарти аэропорт хисепленсе тӑма пултарӗ. Кам ячӗ ҫывӑхрах-ши ентешсене? Кун пирки ыркӑмӑллӑх хастарӗсем хулара пурӑнакансемпе тата хӑнасенчен ыйтса пӗлчӗҫ. Ырра курсан ырӑ пулӑн, усала курсан усал пулӑн тенӗ ваттисем. Усалли куҫа тӳрех курӑнать, ыррине вара эпир час-часах асӑрхамастпӑр темшӗн. Тӗнчене ырӑрах курас текенсем паян йышланса пыни савӑнтарать. Анна Смирновӑпа Анастасия Миловидова Ҫӗнтерӳ волонтерӗсен юхӑмӗн хастарӗсем. Иккӗшӗ те республика тата ҫӗршыв шайӗнчи ӗҫ-пуҫсене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Раҫҫейӗн аслӑ ҫыннисем ятпа конкурс пыни пирки каласа пачӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн 47 пысӑк аэропорта ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсен ячӗсене парӗҫ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем те пилӗк ятран пӗрне суйласа илме пултарӗҫ. Мана кажется, Николаев самый достойный этот Кандидат? Кандидат. Мӗншӗн ун пек шутлатӑр? Ну, вӑл все-таки дважды герой. Халӑхшӑн тӑрӑшнӑ. Халӑхшӑн анчах мар ӗнтӗ, пӗтӗм Совет ҫӗршывӗшӗн. Чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, вокзалсенче, суту-илӳ лапамӗсенче ыркӑмӑллӑх хастарӗсем сасӑлав ирттерӗҫ. Унта вара кашниех хутшӑнма пултарать. Халӑх сасӑлавӗн пӗтӗмлетӗвӗсем раштавӑн 5-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Тӗплӗнрех «Великие имена РФ» сайтра вуласа пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.